Sampun eda. Margan Ida. Sang Pandawa. Tan kaucapang ring margi, sampun yukti doh pamargin Ida Sang Pandawa. Sareng nemnem teka Drupadi. Kawiaktiane pamargin Ida Sang Pandawa wantah sareng nemnem tekening Drupadi. Wenten malih mangiring Taler wenten malih sane ngiring tan uning sangkan parana. Nenten uning sangkan Indik tetujonipun teka sareng-sareng ipun mamargi ring awan. Prayojana. Ya mamargi. Samalihna nenten ipun uning kija pajalane sane jagi kaungsi. Sapunika lampah sira maka sami. Inggih, wantah kadi asapunika mungguing pamarginnyane pinaka sinareng sami. Pamarganya mangalaya Inggih, sane mangkin lantur uningayang titiang wantah ngalerang pamargin Ida Sang Pandawa. gelisang pamargin Ida, raris Ida ngamanggihin Tukad Gangga. Rauh maring loka karwa. Sasampuné Ida rauh sareng sami irika ring loring parwata punika. Lantur margi ngawatana. Sasampuné rauh ring gunungé kalér, raris mamargi ngawetanang. Ring segara. Rauh gelis pisan pamargin Ida, saget sampun rauh irika ring segarané kelod. Sang Arjuna. Inggihan anggan Ida Sang Arjuna, kawiaktiané kantun Ida makta sanjata laras mahasidi. Sasampuné Ida rawuh ring segara. Inggih, sarawuhné ring segara mawasta meneng Ida ajebos. Kacandak ento Hyang Agni. Napi mawinan kadi asapunika duaning Ida kacandak antuk Ida Hyang Agni? Manang maring awak. Inggihan punika mawinan kaumadang rikang awan. Waduh, kita Sang Pandawa. sané meneng, raris mawecana Ida Sang Hyang Agni, cening, cening Pandawa. Nira Hyang Agni. Nira denenan tuara jelék wantah Sang Hyang Agni. Nah, nah, ané jani melahang déwa mirengan. Wiréh nira pacang mapiteket ring I Déwa. Nah, kéné, kéné cening, ento tuah gandéwa sané mahasudi pabuatan ceningé. Ya. Manut pakayun gelah, tatar yogya kita mawa muah. Bapa mapangidih tekén cening, énggalang waliang ring Hyang Baruna. Apa sané ngranayang buka kéto? Sawiréh suba telah pakenannyané. Nah, ento buin senjata cakra sané kalintang mautama pisan. Sané kagelarang. Kresna. Taler satus yang Taler patut malih kawalian ring linggih Ida Sang Hyang Baruna. Sawiréh sampun icap pakenannyané utawi kautamannyané. Yang geni moja. Inggih, wantah kadi asapunika daging wecanan Ida Sang Hyang Agni. Pandawa sami. Indiké kadi asapunika mawinan anggan Ida Sang Pandawa makasami. Tan mari gelis raris Ida ngaturang gandéwané makasamian. Tur maning raris kaentungang gandéwané punika irika ka tengahing segara. Ida Majang. Inggih, riantukan sampun kadagingin pakarsan Idané, raris Ida mangandika. Daging wecanan Ida wantah ngicénin Ida Sang Pandawa pamargi. cening-cening Sang Pandawa makasami angida marganta mangké. Indik pamargin déwané punika kawastanin mapradaksina.